Niphai 27 adap porphai 12 ra minute 15 alom patuvi, lapangap achomang atum vangsi ladak Karbi Anglong lapen Meghalaya border pillar stone ladak Tapat arong along Langchitok pu adim kesom pontang along-e patuvi chomang atum vangsi nangpaphukdaklo. Lahai helo, jet aphrang pillar kedo abangke laso angdengsi dolo. Lapen patuvi latum kevang lake lapu pensi vanglo. Inut banghini le kevang kali, lahai ating bot side lo. Latum ongdung amonit atum pensi vanglo, lapu pen lo. Lapu abangke lapangap mate Meghalaya lo, lasi latum kopi pen tong ke-ap lone, bonta me arki thepik an rong sita arjudun longlo. Labangso arki patai hini arki do. An lahai lo achet lo, ya. Achet lo lahai lo. An ladak lang arlo achet kedo abangke langchot lo, hapu inglong anat anta kachingdat achet, akethe akebi heihui anta dopik lang. Oh, lahai thengpi along heihui. Kero kachingdat amek heihui ta dolo. Lahai lo ya. Age plastic pensi latum paphuk tahai po. Lahai ke amek si lo lapen la thengpi arong arvo along heihui kachingdat lahai. Lahai achet lo. Lahai achet lo. Si non ladak anat a-pillar ke aphrang ta alangtum kapaphuk tanglo, hadak athak alom. Phli pho do la alom detsi pillar ke. Bonta aphrang ta alangtum 2016 alom ta paphuklo. An halaso pen kisa abangke ladak Langchitok adim anchot lo. Labangso ladak Langchitok lake lapu anat abangke lahelo natural boundary lo. Labangso alangroi kengkeng. Labangsi natural boundary lo. Labangsi, labangso alangroi suding akungkung ahin abangke la kachiphlak, adui ahoi kachiphlak alangroi lo, lahelo dak pen hat lang keroi an do, ha lang keroi ta pillar dolang. An lasi non itum administrative atum aphanta birta pilo, lapen ladak department kedo police atum aphanta birta pilo, lapen ameng ke le atum aphan sitame birta pilonglo, alanglitum aphan nangpelang, spot along palangji aphan. Chol. Niphai 27 adap porphai 12 ra minute 15 alom patuvi, lapangap achomang atum vangsi ladak Karbi Anglong lapen Meghalaya border pillar stone ladak Tapat arong along Langchitok pu adim kesom pontang along-e patuvi chomang atum vangsi nangpaphukdaklo. Lahai helo jet aphrang pillar kedo abangke laso angdengsi dolo. Lapen patuvi latum kevang lake lapu pensi vanglo. Inut banghini le kevang kali, lahai ating bot side lo. Latum ongdung amonit atum pensi vanglo, lapu pen lo. Lapu abangke lapangap mate Meghalaya lo, lasi latum kopi pen tong ke-ap lone, bonta me arki thepik an rong sita arjudun longlo. Labangso arki patai hini arki do. An lahai lo achet lo, ya. Achet lo lahai lo. An ladak lang arlo achet kedo abangke langchot lo, hapu inglong anat anta kachingdat achet, akethe akebi heihui anta dopik lang. Oh, lahai thengpi along heihui. Kero kachingdat amek heihui ta dolo. Lahai lo ya. Age plastic pensi latum paphuk tahai po. Lahai ke amek si lo lapen la thengpi arong arvo along heihui kachingdak lahai. Lahai achet lo ya. Jokdetlo. Si non ladak anat a-pillar ke aphrang ta alangtum kapaphuktanglo, hadak athak alom. Phli pho do la alom detsi pillar ke. Bonta aphrang ta alangtum 2016 alom kapaphuklo. An halaso pen kisa abang ke ladak lang chitok adim anchotlo. Labangso ladak lang chitok. Oke, lapu anat abang ke lahelo natural boundary lo. Labangso alangroi kengkeng. Labangsi natural boundary lo. Labangsi labangso alangroi shooting. Ini abang ke la kacheplang.